Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag para kay Ray Irvin Tapel, 32 anyos, soltero, kan Garnet Street, Lumeda Subdivision, Naga City. Buot mag-agom kay Gretchen Mayan, 31 anyos, Daraga, kan Galacia Street, Luti National Village, Barangay Moonwalk, Parañaque, Metro Manila. Aki ninda Pelagio Miane, Asin Florita Antipas. Ikaduwang tawag, kay Mark Alangco Tolete, 30 anyos, soltero, kan Camachili Street, Liboto, Naga City. Aki ninda Arnel Tolete, Asin Marilyn Alangco. Buot mag-agom kay Christine Jane Vivas Mariscal, 29 anyos, Daraga, kan Zone 3, San Lucas, Calabanga, Camarines Sur. Aki ninda Antonio N. Mariscal, Asin Eden Vivas. Para kay Ronald C. Vega, 27 anyos, soltero, kan Matahimik Street, Liboto, Naga City. Aki ninda Pedro Vega, Asin Marilyn Calagos. Buot mag-agom kay Judy Ann Agna, 21 anyos, Daraga, Candeca Homes, Langon Vista, Cararaya, Naga City. Aki ninda Dandy Agna, Asin Susan Balote. Ikatulong tawag para kay Roy de los Santos, 30 anyos, soltero, kan Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ninda Romeo de los Santos, Asin Marites Ojame. Buot mag-agom kay Laressa M. Perfecto, 29 anyos, Daraga, kan Villa Sorabella, Concepcion Grande, Naga City. Aki ninda Raul A. Perfecto, Asin Lucena Petermini Moran. Asin para kay John Michael Orpesa, 26 anyos, soltero, kan Grand Vale Deca Home, San Felipe, Naga City. Aki ninda Glenn T. Orpesa, Asin Emelita Gutierrez Cordial. Buot mag-agom kay Clarice Asenjo Peniterse, 25 anyos, Daraga, kan Grand Vale Deca Home, San Felipe, Naga City. Aki ninda Renato Sal Peniterse, Asin Larcy Sarmiento Asenjo. Kung si isay man po ang may naaaraman na pakakaulang sa pagresibi nindakan banal na sakramento ng matrimonyo, tulos man po na ipaabot sa satuyang kura paroko o magdyan sa opisina kan satuyang parokya. Salamat po. Liwat, Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Yaon na po kita sa ikaduwang Domingo nin pagkabuhay liwat. Ang tema kan sa tuyang selebrasyon iyo ang pagtubod asin pagkasararo. Kita inaapudan gabos na magkaburunyog sa pagtubod, asin pagtaon ning tunay na pagsaksi sa pagtubod na ini, na inako niya to bilang Diyosnon na balaog. Sa liturhiya na sa tuyang ipagseselebrar,
Ipinapagirumdom sa tuya, nakaipuhan na pakusugon niyato ang pagtubod ki Kristo, asin akuon siya ninudok sa buot. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverend Father Godofredo Rueda Jr. Matindog na po ang gapos. Sa ngaran ka Ama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristo ang kagurananta, ang pagkamot kan Diyos, asin ang makisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indagabos. Asin sa imong espiritu. Matugang kauntaan sa taong mga kasalan, tanganing mga kaning utamang selebrar, kan mga banal na misteryo. Durungan po kita makusog, nag-uumpisan ako sa Diyos sa mga kamahan, asin sa indaw mga tugang, tanakasala ko ni makuri, sa isip, taramon, sa gibasin, sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangandi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Resin Santos, asin sa indo mga tugang na ako ipaibi sa kaguranantang Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos sa mga kamahan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan. Daraon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Cristo,
Diyos sa kaitaasan, asin sa dagat at kaninungan, sa mga tao marahay ang buo. Inuumami ka, rinurugyawi ka, kasamami ka, pinapamuraway mi ka, napasalamatan mi ka, ulikan nakulamon, kamurawayan, kagurangan na Diyos, adeng langit Lord, Diyos sa mga kakamang, kagurangan natin butong Jesucristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, hakika naman. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalan kang kinabang, mahirati kami. Ikaw na nagpaparang kan mga kasalan kang kinabang, ako ang samang pakimayroon. Ikaw na nagtutukaw sa ko ka naman, mahirati kami. Tayo kasanaan ba na, ikasanaan kagurangan, kasanaan urog kalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos mo. Amen. Mamibigitan, idokoan payong. O Diyos, hindayin sagkod na pagkaherak na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan na pinabanal para sa imo. Sa tabang mansana kan Fiesta Pascual, patalabua ang biyaya na itinao mo, tanganing ang gabos makarurop kan maninigong dunong, nahuli kay ni sinda na hugasan kan tubig nin bunyag. Namunda giraray sa Espiritu asin tinubos kan dugo. Huli ka Esprisang kagurang nanyamo sa imong aki, na kay mamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, nagpapahayag kan pagkasararo kan mga enot na Kristiyano. Sinda nagdanay sa pagsabuhay kan mga katukduan kan mga apostoles, sa pagbaak kang tinapay, asin pagpamibi. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibon ng mga apostoles. Nagdanay sinda sa paghimati kang katukduan kang mga apostoles, asin sa buhay na sararo, sa pagbaak kang tinapay, asin sa mga pamibi. Ipinangalas ning gabos ang dakod na mga kangalasan, asin mga milagro na ginibo kang mga apostoles. Ang mga nagtutubod sa raro, asin pinagsasararo ang gabos nindang sadiri. Ang gabos nindang rugaring ipinapabakal, asin pinagburuburanga susog sa pangangaipon ng labang saro. Araw daw napasimba sinda, binaak ang tinapay sa mga harong, nagkakan na sararo, maugma asin bilog na puso na nag-uumaw sa Diyos, asin nauuyonan niyan gabos. Araw daw idinagdag ning kagurangnan sa sainda ang mga makakaligtas.
tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, hulita siya marahayon. Sa tuya po nga awiton. Nagsabi ang Israel, ang sa iyang pagkaherak daing kasagkuran. Magsabi ang harong ni Aaron, ang sa iyang pagkaherak daing kasagkuran. Ang mga may pagkatakot sa Diyos, magsabi, ang sa iyang pagkaherak daing kasagkuran. Itinuklang ako asinahulog, alaga tinabangan ako ning kagurangnan. Ang kagurangnan iyo ang sakong kusog asin awit, siya ang sakong kaligtasan. Danguga ang maugmang awit ning mga nakaligtas sa pinag-ierokan ning mga banal. Ang gapo na isinikwal ka mga paratukdo, naging patindugan kang harong. Ginigibo inining kagurangnan, makangalas na paghilingon. Ini ang aldaw na ginibo ning kagurangnan, sa tuyang ipag-ugma asin ipagrukyaw. Si San Pablo nagpahayag na sa pagkabuhay liwat nin kagurangnan, kita tinatawan man nin bagong paglaom. Sa paghiras sa gawi nin pagkabuhay liwat ni Jesus, kita man nadadaras sa bagong pagkamundag. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Pag-umawa ng Diyos, Ama ni Jesucristong kagurangnan ta, huli kan sa iyang dakulang pagkaherak, itinaon niya sa to ang bagong pagkamundag sa bagsikang pagkabuhay liwat ni Jesucristo sa mga gadan. Kaya igwa kitang tunay na paglaom, asin panuga ning sarong pamana, na dai mararaot, dai madidigtaan, asin dai mamawara, hulita sinaray para sa satuya duman sa langit. Huli sa pagtubod, susurugong kamo kang kapangyarihan ng Diyos, sagod na ang kaligtasan, na inandam, ipinahayag sa katapusan kang panahon. Ini sa indong ipinag-uugma, minsan nga ni sa madaling panahong kamo matios, nin manlain-lain na mga kasakitan, tanganing sa aldaw na si Jesucristong magpahiling ang sa indong pagtubod, pinagpuprobara na siring sa bulawan na natutunaw. Ang sa indong pagtubod, urog na mahalaga, kesa bulawan na natutunaw, dawa ipinaagi sa kalayo. Dangang kamo magkakamit ning kaumawan, asin kamurawayan, asin paggalang, da inindo siya nahihiling, alagad siya sa indong namumutan. Da inindo siya nahihiling, alagad siya sa indong tinubod. Ikinakaugma nindo sa kamarawayan, asin dai masabing kaugmahan. Huli ta inako nindo,
ang katuyuhan kan sa indong pagtubod, ang kaligtasan kan sa indong mga kalag. Tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa indong Asin sa saimong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pakahapon, kanadaw na ito, enot naldaw na semana. Pirinto ang mga pintuan duman sa harong na pinagtiripunan kan mga disipulos huli sa takot sa mga Hudiyo. Si Jesus naglaog, nagpatahaw sa inda, sinagsabi, mapasaindo ang katuninungan. Pagkasabi kay ni, ipinahiling niya sa indan sa iyang mga kamot asin hirog. Ang mga disipulos nagkaurugma pagkahiling sa kagurangnan. Giraray nagsabi sa Jesus sa inda, mapasaindo ang katuninungan. Siring na ako sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Dangan hinayupan niya sila asin sinabihan, ako anindo an Espiritu Santo. An kisayma nakasalan sa indong patawadon, mapapatawad. An kisayma nakasalan na dainindo patawadon, dai mapapatawad. Saro sa 12, si Tomas na inaapod na kambal, daininda kaiba kanagpahiling an kagurangnan. Inusipan siya kanibang disipulos, nahiling mi an kagurangnan. Alagad siya nagsimbag, kunday kumahiling sa iyang mga kamot, an pila na iwinalat kan mga pako, as sinikalaog an sakong moro sa pinagpakuan, asin ang sakong kamot sa iyang hirog, day ako matubod. Pakali sinulong aldaw, giraray nagkatiripon ang mga disipulos duman sa laong kanarong asin kaiba ninda si Tomas. Pirinto ang mga pintuan, si Jesus nagpataw sa inda sinagsabi, mapasaindo ang katuninungan. Dangan nagsabi ki Tomas, uya an sa mga kamot, irani mo an sa imong moro, irani an kamot, asin ilaog sa kong hirog, dai ka magduwa-duwa, magtubod ka. Si Tomas nagsimbag, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Si Jesus nagsabi, huli, tanahiling mo ako, nagtubod ka. Paladan ang mga minatubod, minsan dai nakahiling. Dakul pang mga ngangalasan, ginibo na Jesus sa tubang kanse mga disipulos,
na day nasusurat sa librong ini. Ang mga ini sinurat, tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Mesiyas, ang aki ng Diyos, asin sa pagtubod na ini, mapasaindo ang buhay huli sa iya. Marhay na bareta kan kaguragnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Maray na aga sa indo mga tugang. Marhay na agaman po, Father. Yaon po kita ngunyan sa Domingo, kan Oktaba, kan Pasko, kan pagabuhay luwat, kan sa tuyang kaguragnan, asin ang Domingo man pong ini, sa tuyang pinagsaselebrar, ang kapiyastahan, kan Diyos nun na pagkaherak, the feast of the Divine Mercy. So taano po tangon yan, inaapod niya to na Domingo nin Diyos nun na pagkaherak. Kan Abril 30, taon 2000, si Santo Juan Pablo II, Saint John Paul II, pinagkanonisar ang Poles na madre na nakaresibi hali kay Kristo kan mga mangalas na kapahayagan kan Diyos nun na pagkaherak sa enot na mga taon kan ika-20 siglo si Santa Maria Faustina Kowalska. Durante kan seremonyas ang Santo Papa o ang difuntong Santo Papa nagutom kan saro sa mga kagadan ni Kristo sa mga kapahayagan na ito na ang bilog na simbahan italaan ang ikaduwang Domingo nin pagkabuhay luwat, the second Sunday of Easter, tangani natawanin onra asin ginomdomon andaing sagkod na pagkaherak nin Diyos. Mga tugang, sa inya ito mahihiling na ipinapahayag ang Diyos ang pagkaherak na ini sa mga babasahon ngunyan. Enot sa gabos, nahiling ta ini sa reaksyon na ipinahiling ni Kristo sa mga kalalakihan na ito ang sayang piniling mga apostoles na nagbaya sa iya durante kan banggi na nakaagi. Binayaan ninda si Jesus sa mga masakit na oras, alagad si Jesus na inungka mabaya sa sainda. Nag-agi siya sa barat na pintuan, nag-agi siya sa indang mga pagkatakot, pagbabasol, asin nagpahiling sa sainda. Dahil nyaman sinda binayaan. Dinara niya sa inda ang katuninungan, asin pinasarig ang konfiansa niya sa inda sa paagi kan pagpasarig kan sa indang misyon. Siring na ako, sinusugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Nahiling man niya to ang pagkaherak ng Diyos sa reaksyon ni Kristo sa mga lalaki na nagpako sa iya. Kinulgan niya daw sila bilang pagbalos dai. Imbes kaini, isinubol niya ang sa mga apostoles, tangani na sabihan sinda as sinanbilog na kinaban na makasalanon ang kinaban na nagpako kan sa indang Diyos na pwede silang maligtas na ang mahal na Diyos dahil nagkukondinar sa sainda. Siring na ako, sinugo ka nama, kamuman sinusugo ko. Asin tangani na mapasiguro na ang simbahan igwanin bastanting armas sa pagpahayag kan mensaheng ini, itinaon ni Jesus ang pinakahalangkaw na kapahayagan kan Diyos nun na pagkaherak, the highest expression of God's mercy. Ipinasa niya sa mga apostoles ang Diyos nun na kapangyarihan sa pagpatawad nin mga kasalan.
Ako anindo an Espiritu Santo, an sisay man ang kasalan na sa indong patawadon, mapapatawan, asin an sisay man na dainindo patawadon, dai mapapatawad. Ini an malinaw na pagtugdas kan sakramento nin pakikipag-ulian o konfesyon, an sakramento kung saint anday marurop na kadagatan kan Diyos no na pagkaherak, dinadaog an mababaw na kadagatan kan satuyang mga pagtios. Ini an pinakahalangkaw na kapahayagan kan Diyos non na pagkaherak. So the sacrament of reconciliation is the highest expression of God's never-ending mercy. Namutan ko mga tugang, kita gabos mga aki kan Diyos na ini, kung sainan pagkaherak, karahayan, asin kapangyarihan, mayo nin sukol, nagdadanay, asin daik, napapagal. Asin ang mga aki, dapat na maging siring kan sa indang mga magurang. Yaon sa tuya, an grasya, na maeksperiensyahan ang pagkaherak ni Diyos sa paagi kan mga sakramento, sa mga pamibi, sa paagi kan pagtugdo sa tuya, kan marhay na bareta, dapit ki Kristo. Alagad, kadakol na mga tao sa palibot niyato na mayo pa kan grasyang inik o nakakalingaw manunungod sa bagay na ini. Mayo akong ibang naiisip na makakapaugma sa mahal na Diyos nin labi-labi, kundi ang pagdusay ta na ibalangibog ang sa iyang pagkaherak ngunyan na semana. Maski kadikit sana. May mga relasyon kita na mayo nin marka nin pagkaherak. So we have many relationships that are not marked by God's mercy. Aram niya to gabos ang mga relasyon na markado nindaing pakilabot o pakiaram, pagkaori o pagkauyam. Mga tugang, ngunya na simana, ano daw, kung gibuhon niya to an enon nalakdang sa pakikipag-ulian sa paaginin pagpamibi, mga tataramon, asin gibo. Ano daw, kung sunodon ta ang mga gera ni Kristo, bako sa paghalat sa iba, na yung enot na magdulog sa tuya, kundi kita na mismo siring ki Kristo ang magpahiling sa inda, kan kapakumbabaan ni Kristo ang maheherakon nakagurangnan. So, bako na po kita ang maghalat na itong mga tao na nakapagtaon ng kakulugan ng bot sa tuya, iyo ang maghagan ng tawad, kundi kita na mismo ang magimuning lakdang, tangani na mangyari ang reconciliation o pakikipag-ulian, because that's how Jesus did after He rose from the dead. When He was abandoned by His apostles during His last hours of His passion. Pero despite this thing, dai siya nagbalos, kundi ipinahiling niya sa iya ang daing sukol na pagpapatawad asin pagkaherak. Sa iyang pakikipag-ulay ki Santa Faustina, nagpangako si Jesus na mapabulos sa kinaban kan baha kan sa iyang pagkaherak. Ginigibo niya na ini, asin maot niya na ipadagos ini. Ang baha, daipa nakakaabot sa lambang puso. Ngunya na simana, magin lugod kitang aagihan. Let us be pipelines of that flood
of mercy, malinig na mga tubo para sa pagkaherak na iyan na makataong kaginawahan sa mga naaalang ng mga puso. Asin sa pagtapos, kung sa misang ini, ibubugtak niya to ang satuyang mga sadiri sa paglingkod kay Kristo para sa katuyuhan na ini, nakakasiguro ako na tatawan niya ang lambang saro sa tuya nin kadakol na oportunidad tangani na magibo ini. Kaipuhan lang niya tong gibuhon iyo ang danay na sambiton kan sa tuyang mga ngusok ang pamibi na itinuklo niya mismo ki Santa Faustina. Asin buot ko po, nagabus kita, pangadyon o sambiton ang pamibi na ini. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, I trust in you. Matindog po sa pagpahayag kan sa tong pagtubod. Kung sa Diyos sa mga makakamang at malangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya, kagurang nanta. Damhuli ka ng Espiritu Santo, mundang ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadanasin, ilinubog. Uminilig sa mga gadat, kanin katulong aldaw, nabuhay liwatali sa mga gadat, suminakat sa kalangitan. Nagtutukaw sa to, kan Diyos sa mga makakamang, aleduman mabalik sa paghukom, sa mga buhay asin mga gadat. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan Katoliko, sa parapakinabang nin mga santo, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasakuran. Amen. May bigitas sa Ama, sa Espiritu kan aki niyang nabuhay liwat, tanganing mamutan ta siya sa tuyang buhay. Paumayan kita sa tuyang mga pagduwa-duwa, asin pagsugon an sa tuyang pagtumon. An simba kagurangnan,
hinanyugaan sa mong paibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, mapano kan espiritu kan kagurangnan na nabuhay liwat, asin maging saksi sa bagong buhay para sa bilog na kinaban. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing bilang sarong banwaanin pagtubod, mabuhay kitang dusay kay Hesu Kristo, bilang nangungurog na patutuo kan sa tuyang pagkamuot sa iya. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing mamidbidan ta sa mga lugad kan hawak ni Kristo, ang mga biktima nin kadukhaan, kawaraning trabaho asin krimen. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing ang mga nagehelang sa satuyang komunidad, mapakusog ang buot asin maginhawahan, huli kan sa indang pagtubod ki Kristong nabuhay liwat. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. Tanganing ang mga gadan, magpahingalo sa katuninongan, kaibaan Diyos sagkod paman. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong paibi. O Diyos, sumuyang Ama, tabay kaming magsarig asin magtiwala sa imong kusog, asin matano sa maghalat sa kapahayagan, kan sa imong kabutan. Huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa liturhiya kan Eucharistia. Ano
Magpamibi kamo mga tugang tanganan sa ko sinan sa indong atang mga kumanlugod kan Diyos sa mga kamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iya ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kaguranan nakikimahera kami na akoon mo ang mga atang kan sa imong banwaan asin kan mga namon dagliwat sa imo. Namon dagliwat sa imo tanganing ang mga binago huli kan pagtubod sa imong ngaran asin huli kan bunyag magkamit kan kapaladan na ding kasagkoran huli Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasindo Asin sa saimong espiritu, itas ang mga puso. itaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na tuyang Diyos. Maninigo asin Totong dapat. maninigo asin dapat matano sina kaligtas ni kakagurangnan ipagropyaw sa gabos na panahon at ang ani mas mamuraway na rubay urog ng gayo sa daw na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Tasiring na gayo, tasyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samawang kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, patinganian mga langit noon na virtudes, asin ang mga angeles sa potestade, nag-aawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sinaga, ano kan sa imo kamurawayan o sana sa kaitaasan panglabanan na ligi sa ngaran kan kagurangnan o sana kay taasan. Kagurangnan, ikananggad, ang banal, burabo din gabos sa kabanalan, kaya ining mga atang namimbi kami, papanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asindago, kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo, kan siya sa lugarin niyang buot, pinasaluiman sa kod sa pasyon, nakwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binakini asin itinaw, sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siriman, pakapamanggi, pagkanyaman kan kalis, singiraray pagpasalamat sa imo, itinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamagabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sakuyan dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibo nindo sa pagrumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubon. Kaya kami na nagrurumdom kan siyang pagadan na simba buhay nuat, nadadolod sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis sin kaligtas sa nagapasalamat, na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagapakinabang kan hawak asin nagon ni Kristo, pagsararoon ka ni Espiritu Santo. Ginundumang kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mga Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siling man ginundumang sa iyong pagkaherakan sa mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay nuat, asinan gabos na mga gadandangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay ray kami gabos na mihibi kami, tanganing kaiban ni Santa Maria Birhen ni Ina kan Diyos, ni San Jose na siyang agong, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagayo sa imo, magkanigon magin kairas kan buhay na diing kasangkoran, mag-omaw asin magpamaraway sa imo siningman, huli sa aki mong Sesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos sa mga kamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos sa galangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natugnan kan manakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon ng kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ngayon sa langit, manalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa daga, siring sa langit, ang mo kakangon sa alda, ikaw suyangon niya, asin akawagan mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo. Nakakasala sa muya, asin na rin kami pagdarahas sa sugo, kundi at
sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimbi kami kagurangnan, warasan sa daw niyamuan katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man tiwasay sa gabos na kapurisawan, matang kami naghahalat, kan maugmang paglahom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Imon kadea asin at kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon mo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, iwinawalat ko sa indoan sa kong katuninungan, itinataw ko sa indo. Hari pagilingan sa mga kasalan, kunyan pagtubon kan sa imong simbahan, asin pa pagkanigo na siya patuninong, asin magkaburinyog, sosog sa imong kabotan, ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay namapa sa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Doon sa to sa manang kakapin sa buhay. Uya ang kordero kan Diyos, si Kristo na nabuhay liwat. Siya na nagapara kan mga kasalan, kan kinabang, palada ng mga inapod sa pamanggi, kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo, na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag maumayan.
Matindog po. Mamibi kita, idako an payo. O Diyos na mga kamahan, itugot mo, nakikimahera kami, naan pakasabot kan sakramento Pascual, padagos sa magdanay sa mga isip, uli Kristo sa mga kagurangnan. Amen. Matukaw po sa halipot na panahon. Collections for the week from April 3 to April 9, 2023. Cash receipts, daily collections, 16,539 pesos. Weekday collections during Black Saturday, April 8, 13,802 pesos. Sunday collections, 55,098 pesos. From the collection boxes, 16,761 pesos. Total collections for the week, 102,200 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: John Ortega, Malet Ordonez Gois, Daisy Janela, Grace Buendia, Andy Paulo Alcana and family, Lopo family, and Advanced Review Solutions, Minda Firme, Elizabeth Garcia, Joy Nasol, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po. An kagurangnan mapasindo, Asin sa imong Spirit. magdako kamo sa pagbendisyon, bendisyonan kamo kan Diyos sa mga kamahan, hudikan solemnidad kan Pasko ngunyan, asin kahirakin kamong surugon, sa mga paghipa kan gabos sa kasalan. Amen. Asin siyang nagsulit sa indo sa buhay na daing kasagkoran, hudikan pagkabuhay niwat kan bugtong niyang aki. Panoon kamo kan mga premyo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Asin mantang tapos na ang maaldaw kan pasyon kan kagurangnan, kamong magsiselebra kan mga kaugmaan kan Fiesta Pascual. Hudikan sa iyaman sa nang pagtabang, makaabot na nagrurukyaw ang mga kalag sa fiestang ini na sineselebra sa kaugmahan sangkod paman. Amen. Asinan bendisyon kan Diyos sa mga kamahan, anama, asinan aki, asinan na Espiritu Santo, maghilig asin magdanay sa indo sangkod paman. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Pero pa kanya tuan sa tuyang kagurangnan, ang Diyos nun na pagkaherat. Sa Diyos, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos sa kaitaasan. Marinaga po sa gabos. Maray na agaman.